NKBA Omen Seminar London Baptist Church along kibangji phaikuni ni phai phli lapen pho arni paman ponpo Lumbajong Youth Team Lapen Langsoliet Owekimi Club atum chelangsi kapang thirasai kedengpon EM Raju Tiso Arideng Pen Kiduk Kelak Arada Phan PMGKAY Asang Keronpon Dogmoka Police Station Kaparlopon Forest IB along KSYC Area Council Arpu Kachelar Ami Kangnipon Nele Berta Thanbang Sondro Sing Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwar Kaching Honara Donafan Kardom Nang Pajereglo Kardom Tane Pini Ketching C Arsik Jeta Berta Nonangton Panarjikta Lakhain Koira Phon Nilip Constituency Ke Parlo Nihang Lori Baptist Kajelang Ami Mate Thihek Pen NLBKA Amondoli Angkang Omen Seminar London Baptist Church along Nini Aparman Peman Ponpo Omen Seminar Kam Event Competition Pu Acha Me Kapaman Ponji Aphan Atirikam Amondoli Atum Non Maram Chesik Chedang Ponbomlo Omen Seminar Mate Nimarli Akrungching Sai Ame Ningkan Sekpen E Phongphong Kaching Room Ame Pi Paman Ponbom Wangbomlo Bonta Chuning Aningkan Ke Pirthe Atang Kachun Phlop Avur Mate COVID-19 Akeso Ajoini Lasami Bipon Long Ledadlo Bonta Pening Aningkan Ke Masapso Apor Ke Medosi Keso Avurta Ingar Muchatsi Non Kebangji Phaikunia Chiklo Niphai Phli Lapen Niphai Pho Nini Ansi Do Ponchatpo Lapen Kefata Mondoli Isipen Banghinia Tumaphan Ansi Phaponchatlo Pusi Pache Thangponlo Non Ephong Ke Alohia Tumaphan Anke Adon Adonsi Boha Chakponpo Lapen Me Adim Pen Ha Ke Boha Adim Ke Dam Ke Bang Kasik Sak Kaveraji Aphanpura Helo Muchot Aboha Tum Ana Phan Bas Ihum Ke Thik Bipondo Pusi Atirikam Amondoli Pastor Benson Rongpi Lapen Kongchun Bang Robinson Rong Hangatum Pachinipon Halabangso Mayalong Kaching Wai Ponji Artepike Nimarli Lapen Methang Karjap Lapen Bible Ke Jongdam Akam Arna Malam Ke Than Ponjia Tumamen Lake NKBA Executive Secretary Benting Teron Lecturer Difu Government College Dr. Monalisa Terangpi NKBA Omen Department Nimarli Kongchun Bang Hana Intipi La Bangke Thomatum Pensi Than Ponpo Kero Karcho Atum Lake Nihanglongri Baptist Riso Okorjang Kajelang Ame Mate Hek Pen NLBROKA Atum Pensi Parju Ponpo Lapen Kachepate Kangkrung Kangsaiji Atumamen Lake Sarwan Kro Lapen Olip Terang La Banghini Atum Pensi Lang Ponpo Kewangji Atum Anta Siloni Jan Pen Me Kedo Adim Kacheling Atwar Mesen Lapen Kopine Karjuji Do Blotangte Atirika Mamondoli Pastor Benson Rongpi Aphan Kaching Kiji Aphan Pura Sepalata Phailake Sirkep Ke Thom Throk Pho Nerkep Sirkep Phi Nerkep Phi Phaive Mate 9365 894 840 Lapen Kongchun Bang Robinson Rong Hang Sepalata Phailake Puhenlo Nerkep Pli Troxy Hini Sirkep Nerkep Trok Keton Trok Troxy Mate 8472986367 Karbenglong Choki Holapen Onelson Rongphar Report Biswanath Karbi Live Pini adun thwa birta nonangton penarjikta Samilangso Large Size Multipurpose Cooperative Society Lemsalong PMGKAY Asang Kidu Kelak Araraphan Panongsi Raju Tiso Karbenglong Autonomous Council EM Arideng Pen Raraphan Keronasai Kedengpo Pini preni pai engkoira sirkep bhomta arni nerlo porphai krehini apor malom lakha krepli korkanthi constituency arlo samilangso lems asai hemalong pradhan mantri garib kalyan anna yojana ami keparapon labangso meyalong alohi sarpo aman pen kachitong dun lakhe karbenglong autonomous council em raju tiso lapen alohi aman pen kachitong dun lakhe doloi ingti korkanthi bharatiya janata party block mondol amipu chandra singh ingti korkanthi bharatiya janata party block mondol kongchun bang sam ingleng paglongkam lem chairman Lapen Pinangan Manping Kedo Abang Photum Chetong Dum Pini labang so me kacharipon lake sarsing tokbi samilangso lem chairman ahin pensi me charipon lo lapen labang so ame ke pha alam the ke than pon lake sarsing rongpi samilangso lem akongchun bang ahin pensi than pajir mi pon lo
Melong lam the kapang dak pon atengke corona mate COVID-19 ake sopen kachi pe jogji mate kaching right thekji aphan pusi sarkar pen rara phan vaccine ang prim pipon bomlo lasin non amat rara tum bangso vaccine ang prim kachi pi pesi ke onglang lasi prabjin pen COVID vaccine ang prim kachi pi dun delang ara tum sita chipi don vek nang po puta me along ningje pon lapen em kaningje pon atengke samilang so along si prabjin pen soinik school sitami pipon po lapen samilang so along amatsi district headquarter kibi ponji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sikdang pon bomlo puta ningje pon Lason si pini samilang so large size multipurpose cooperative society lem salong PMGKAY asang ki dukelak atuma phan panong si raju tiso mate Karbi Anglong Autonomous Council iya marideng pen ki dukelak arada phan parideng ponlo Karbi Anglong dhenta ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live Karbi Anglong alongri langsoliat ahawar lumbajong youth team lapen langsoliat owe kimi club atum chelangsi cleanness program mate kapang thirasai kireng pon Patumi prei ni pai engkoira nerkep theimanarni lumbajong constituency ke parlo langsuliat ahawar akimi ahithialong lapen aban ahithialong lumbajong youth team lapen langsuliat owekimi club atum chelangsi cleanness program mate kapang thirasai kirengpon labangso kapang thir asailong BDC ex chairman Dhonsing Pramsa sitame chetongdon Lasonsi kebang jilang arni sitame lumbajong ahawar tin alongta kepang thirasai klempon bomji pusi lumbajong youth team amepo Elvin timong lapen lumbajong youth team dihin rimbang enjoy tiso ahin pen klarda kalamthe pachinipon Lasonsi lumbajong youth team a kongchon bang harsing hanse anparta penang an klembang phubang phiatum chetong nonsi mesen pen cleanness program ate kapang thirasai pachun ponlo dak langsuliat wini club atuman cepatir piponsi ire tum na bangso langsuliat ahawar along nutun bozar puroda bozar lapan railway station lapan the school hem ke dok we club hem man chenglok itun pini na bangso kapang thira sai deng polo apan ni tum lada gat pugali das bangso kapang thira sai ke deng ponji puga laga ni tun pini lada bangke ke chengsi lo ase lomba jonga hawara long ke do an ro tok an nustame ni tum bangson hawar hapa mate rong rup cipaklar ponanggi pun itu isi happy and pon si arong tinong gustame itu la bangso kapang thira sai ke deng ponji pini la bangke ke chengsi bang dak langsung lihat along lo si langsung lihat along pen cenggelo pun itu pila pinabdik panote ko kaprek la lomba jong hawar ke do analong teme apa sana akan pang thira wa sai bangkit deng pon momji aprangsi neletum lomba jong youth team lapen dak langsung lihat owe kini aklap ariso yang tumpen ni tum celangsi labangso kecengsi ladak nile tum lumbajong tim pen sai ke klempon ceng mate aprangsi la nile tum dak langsolet nutun bozar lapen purna bozar si nile tum pangceng ponlo lapen nile tum ladak dak si klemji la puson kali nile tum la lumbajong kadu kove angkang pi kedu an tame rong ru nilutum la awareness ke PG mate nilutum ke pang thirji asai nilutum penang khan ponji la pen nilutum ja ponji la pen nilutum penapdik pen bangke nilutum la dak lapu lang etso lang kajan la pen disama tame nilutum rong rup nilutum kahumri na imhan nilutum bori ponji nasi nilutum pini pen bangke ke pang ceng lo pusi nilihin pen nilutum han la media ko te phan pangdak Karbi Anglong Manjapen Momitati Mungpi report Biswanath Karbi live Pini preni pai engkoira sirkep bhomta arni dogmoka police station ka parlopon forest IB along KSYC dogmoka area council atum arpuka chelarlapen kedeng ami kangnipon Pini Hawar ke hat regional council aro KSYC dogmoka area council atum arpuka chelar along mei charipon meipu osok ronghang na pen kongchun bang obhijit teron labangso mei ingsamjin pen pachun ponlo Pini labangso ame along alohi sarpo aman pen tongdun lake Hawar ke hat regional council pen meipu longsodar ingleng Hawar ke hat regional council pen kongchun bang edison tokbila pen rob kongchun bang bibison milik rong kim terang atum chetong dunsi labangso me RD pidunlo Pini labangso ame along koson si
KSYC atum asai tin along sitame radaphan cherap chitodun pen koson si kisung sitame pajok donjima buta me along hawar kehat regional council amepu longsodar ingleng pen thanpon anparta kebang jilang apora hot sitame radatum akisung along sitame SRC amepu longsodar ingleng pen thanpon anparta Karbi Anglong along to an saike klema bangphu atuma phan sitame chupang lim atum sitame chere chorchi akime puta sodak pen SRC amepu longsodar ingleng pen me along thanpon lapente non kebangji apora hot apring son suri akisung le do sitame KSYC pen un an ke nang cherap nang chitodun poputa me along KSYC hawar kehat regional council akongchon bang edison tok bia phan dongmukak area council atuma phan than tekangsi aning pathe tekanglo anparta mei charipon mei phu sitame dongmukak area council mei phu manpen dongmukak area council along sonsuri akisung along sitame aprang arjab dun poputa mei phu osuk ronghang ahin pen lamthe jaipon lason sipini dongmuka police station ke parlopon forest IB along KSYC dongmuka area council atum arpuka chelar la pen ke tengame ingsamjin pen pachun ponlo Karbi Anglong dongmukak pen singrong pi report Biswanath Karbi live tane pini prime time belta la an pen se kang tonik lo ka do we phanta kurwang thula pen do me thak me